Jotono haino hai lamsokwi ani channel o, hwnkhe tini ni video khe alka no hai ang waisa kwbangma tai video rok khaiya, tini no first khai ani nai tongo. Tani hwnmale hai kwbangma news o nuk song so sub zonal ni answer leak wngmani, bo maja haphu, bo maja haphi. YouTube khulok khe bo se phai suo cha kaila hai khe nukmani se bono aswk hai khe ba. Aswk o hwnkhe tei YouTuber rok bo khai bela ha, borok ni bo phai phlang kha hai bo mang song tong suo. Age phuru le wngya hin demo ta hai, age phuru bo wngo. Age phuru khe bui twma khai chakri phalo. Tripura o hwnkhe se bo hai wngo hai se. Age phuru CPM tong phuru ro hile ba, aphuru le rang gwnang chakri ma bo, neta ni montri ni gosti chakri ma bo se. Aphuru bo hai tabuk bo hai same kisa bo pheriya. Swkang twi se hai omo tabuk ya age phuru je chwng chwrai phuru twi se chini se swkang phuru twi se omo cholai se phai tong. Ale hani apply bo khaiya tani o sub zonal ni o bo apply khai mai sibui se omo tani khainai ba tabo answer leak wngwi social media tong viral wngwi nukjagwi manjak mani se. Jero khe aphuru khe twma wngnai bising twi se bui paina bo. Rang gwnang chakri paina ma o. Jaiti gosti montri ni, jaiti gosti neta ni, jaiti gosti borok no ma o. Chwng tro hai bikhra rang kwrwi kha, jaiti gosti bo sinijak kwrwi neta khainai. Chwng tro khe malang ya hani mang apply bo khaiya. Hachal ma thangwi yoro reserve thang se ma roi tenai. Omo hai no ta, chini Tripura o khe omo hai se wngnai hai, hakhe se cholai thanai. O, rang bai pai pho, jaiti gosti rok hai khe se. Aswk din le khorang twi samaya gajak khe bo. Tabo le ba khorang twi sanai bangla molwng kaham bwle. Agini simi hai khe khorang twi sai phailai khe bo tabo kaham wngkha mo ta. Aswk le wngya wngkha mo na. Thak sok to paiya omo to. Hai phale kisa le kom de wngno. Jepho party se phai thung. Jepho montri wng thung. Apho mo sar ya. Hai khe se par wng thangnai ni ha. Je rang gwnang, je jati gosti neta gwnang, borok se mangnai chakri. Basa busa tabuk khe twma wnglai phikha, Jamatia khak phu, Jamatia hi, Jamatia hi wnglai phu, wnglai tongphi bai langkha. Jat bai jat khak phu hi. Tiprasa bai Tiprasa, thasa swnglai mani le koi tabuk se jat o se thwilai nai ha. Buini dophani borok rok khe mwnwi tonglai laha. ADC chalok lai maya. Bo se hana lai tenai pho, hana wile bai khe khainai hi mwnwi lai tongkha na buini dophani borok rok khe. Yang khe thwilai nai ha jat, jat khaklai wino Jamatia Debbarma Reang tongma pho koloi pho hi khaklai thwilai nai ha. Jat khaklai wino. Hakhe barang bai sinai hima sok bai la. Thasa wngmani bwle koi. Jat khaklai o, toma toma kok salai o khe akai bai laha ta khai bai sidi omo ta hai rok. Hai khaknai khe khak tong bai di bising bising, bwkha bising bo phan, har khe ta sa bai sidi. Kisa se akai si, kisa khe Jamatia, Debbarma, Koloi, Reang, Molsom khaklai te, hin kisa khe wng bai te. Social media akai si kisa khe bono se, tei mwsai o bono se nukla ha. YouTube ha khe si. Chwng mili tongano sma nailainai, oro jat khagwi tongle mungsa unnoti wngliya chini Tripura o le chwng le. Buini borok mwnwi bai chwngno hakhe tong tongsinai. Aswkno ang sa muchungmani ani video aswk jora no chajak khe ba subscribe khai baidi tei share khai baidi, comment khai sa baidi ani kok sa ode saya. Aswk jora no ani video, hambai.